Banyak-banyak gulanya, Pok. Iya. Saya diabetes. Wow, kan diabetes. Saya walaupun preman, tapi saya cinta kesehatan. Wow, bener. Sayang aja dulu mah gua nggak masukin ke sekolah perawatan. Oh, harusnya abang masuk APK ya. Apaan tuh? Akademi Perawat Kuda. Udah manis ya, Pok. Cangornya tuh udah mati. Mm. Garam aja ya. Waduh, jadi enak jadinya. Tuh, tuh, langganan dulu. Tuh, ayo, Pok, bentar ya, Pok ya. Aja nggak ada. Es kokoh. Kemarin gua aja disuruh, tuh. Suruh Dari sini cuma deket. angkat 100.000, bawa anak. Bawa anak. Anak apaan? Anak macan. Daripada dia nyakarin, mendingan gua ogah. Pantesan dia nolak. Bang Komeng dapet salam. Dari siapa? Dari nenek-nenek sebelah. Katanya Kenapa? dia minta anterin Bang Komeng ke puskesmas. Nggak bakalan bisa hidup nenek sebelah sih. Emang kenapa? Ya cuma sebelah. Gimana Wah, lu mau ngarang-ngarang aja lo. Pusing lu setengah lu. Tahu baru lahir udah bawa ojek. Itu masih ada rambut halusnya. Ojek. Ayo, ayo. Santar ke depan nggak? Oh, udah mau ke depan, mau ke belakang, mau ke tengah. Yang penting mantap. Lihat aja tikungannya. Ayo naik, ayo. Ayo, ayo. Taruh. Dia mending mungkin naik sama abang aja nih. Naik ojek sama abang aja. Jangan mau, belum cukup umur. Enggak, ngapain? Lu ngapain narik-narik? Lu ngapain narik-narik? Iya kan itu jatah gue. Nggak bisa, yang datang lu di mana-mana tuh dia yang narik. Ya tapi kan gantian tadi lo bis bawa sekeluarga. Keluarga, 10 orang numpuk. Lu masih anterin juga. Sekarang lu cuma pikiran gua doang, kenapa lu nggak ngasih? Gantian, pokoknya tadi siapa duluan datang kemari kan dia duluan yang ngangkut. Ah, gua pukul lu, nggak kena lu. Nggak kena lu. Nggak usah ngeles juga lu nggak bakal kena. Iya. Aduh, iya, kagak, iya, kagak, ya. Ya, ambil, ambil. Gimana yang datang duluan dia ngambil. Awas lu besok-besok kayak begitu lagi lo. Gua Besok gua nggak narik, Kenapa emang? bagi rapot. Neng, neng sama abang, Neng. Neng? Lu kemana? Lu kemana penumpang gua? Lu kemana? Penumpang gua Lah gua kemana? kagak tahu. Lu tanggung jawab lu. Lu tanggung jawab gimana? Lu ngojek Emang sama gua berbuat? Lu ngojek sama gua, ayo. Enak aja lu. Coba lu hidupin lu. Buruan. Hidupin lu bisa nggak? Bisa. Coba. Kali aja nggak hidup mesin lu. Ayo jalan. Ayo jalan. Kagak jalan, kagak jalan, kagak jalan, kagak jalan. Mat. Ojek lagi sepi. Nah. Gua bingung. Nggak ada kemasukan. Itu kan lu. Kalau gua nggak pernah sepi. Kok bisa? Karena gua pakai ini. Apaan tuh? Nih, lihat nih. Hah? Apaan? Wes. Kalau ada penumpang Hah? pengen nyewa sama gua, dia tinggal SMS gue. Oh. Lu nggak twitteran. Nih, lihat nih, lihat sini, sini, sini. Emang lu ada nomornya? Ada. Tuh, Tuan Ibrahim minta dianterin ke Balikpapan. Gua ke Balikpapan. Iya. Kejaga khas aja lu pusing. Ini handphone-handphonean barang aja. Kalau bohong yang bener dong, jangan bohong kayak gitu. Kalau dulu tega lu dulu, yang di tega. Balikpapan ntar kagak jadi. Balikpapan raya pada. Udah, gimana caranya nih? Komeng tuh belum balik-balik tuh. Contoh kayak dia tuh, ojek. Ah, Mana belum aja balik-balik dapet, mana contoh aja kayak dapet. dia. Kali aja dia kagak balik-balik nyasar. Dia kan sama, kagak tahu jalan. Gak mungkin. Dia mah tahu. Tahu apaan deh? Tahu jalan. Lu tahu gejrot. Oh, lihat. Apa tuh lihat-lihat. Motor keren nih. Hihi. Wah. Sah. Parkirin ntar gua upain. Oh, panjang giginya lagi Bener nih. diomongin. Umurnya. Lah iya masa gua nggak bener. Gua kalau nggak bener bukan di sini tempatnya. Gimana? KPK. Lu sini. Lumayan buat tambah-tambahan. Iya, begitu. Lu ngobrol sama dia? Iya. Dari jauh gua kirain lu ngobrol sama pohon buni. Terus, terus. Bisa lu. Maju lu sana. Terus, terus. Tuh. Ah, gimana mau narik orang? Emang begitu deh sih. Orang minta anterin nih ke pasar malam. Tatonya Dianterin sama dia nih. Set. nyampe pasar malam. Pasar Minggu. Ngomong-ngomong mana nih lama banget anter Habis nganterin orang pergi haji. ke Mekah. Oh, Mekah. Kok Pondok Gede kan ngumpulnya situ dulu. Oh, Lah gua berarti, kalau ke Mekah, motor gua berpasir. berarti bukan Udah di rapi Mekah. nih. Sip. Mana ongkosnya? Sip, tenang aja. Gua mah sesuai janji. Orang gua kata gua upain, gua upain. Iya tuh. Nah, tunggu bentar. Wah, lagi Mat, dapet habis penumpang narik banyak kayak nih. gini, Iya. Mat. Ya. Lah? Gitu. Weh, gope. Buset, buat gua obat tetes mata aja kurang ini, men. Lah, gua kan nggak bilang apa-apa, gua cuma bilang upain. Gua nggak bilang berapa duit. Tapi kagak gope-gope juga kali. Lah kagak apa juga kali gimana lo? Oh, gua kan bilang upain. Eh, Ini mau buat kerokan juga kagak enak, men. lah Susah banget iya, sih. udah nggak bakalan bisa nih buat kerokan lo. Eh, kenapa emang? Orang-orang kulit dia ini triplek. Udah, Dia kan bisa lumayan tuh buat beli kanebo lah kacamata lo. kan lupa gope. Ya, Pondok Gede berapa? 30.000. Set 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 sampai Neng sama abang Ciko, Neng, alias 25.000. Masih mahal. 20.000 deh. Noban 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 15, 15. noban. Saya rem terus biar ada tekanan ke depan. 20.000, oke. Neng 15, Neng sama abang. Enggak, masih mahal. Nggak mau. Plus pelukan hangat. Aku jatuh tuh kalau ngetren ya. Jatuh gimana? Kan kenceng ini. Iya, lu duduk depan, Ah, ah. mbaknya di belakang. Iya, terus Orang lihat apa tuh? pengantin sekolahan, Bu. Eh, Iya, iya. Sama saya aja, Mbak. Enggak, nggak mau segitu. 10.000. Enggak mau masih mahal. 10.000. Deket kok Pondok Gede. Iya, pondok pesantren juga nggak jauh. Cuma kan abu jalanannya. Ngebul. Iya. Goceng-goceng 5.000 sama saya. Enggak, nggak mau. Seceng. Yaudah, Neng, sama saya aja, Neng. Gratis, tapi saya gendong. Wow. Gendong-gendong depan. Muntah-muntah lihat mukanya. Eh, orang-orang muka lu spakbor. Lu jangan nyampur. Ya. Gila, jadi berapa Iya, udah, biarin dah sama abang aja, Neng. Seceng ya. 1.000, 1.000. Nah, yaudah. Wah, lu merusak pasaran lu. Lu apa turun motor gue jadi bu bangke. Lu main duduk-duduk di mang meng mang meng so motor lu sono. Neng, Neng sama abang. Eh, jadi nggak jadi. Bentar ya, Neng. Penglaris. Bentar ya. Penglaris. Oke, Iya, Neng. udah lu abang berangkat tungguin. situ. 1.000, nggak apa-apa. Yang penting ada Berangkat. penglaris. Eh, lu nggak ada kerjaan ya? Ah, nggak ada. Lu tiupin knalpot gue. Bentar nih. Yang mana motornya? Kecil amat. Ya mau diseceng. Udah naik. AC-nya kenceng. Udah naik. Jangan, Bang. Naik. Eh, Ampun. Ambil bang, bang. udah jarang-jarang lu bawa busway. Enggak dah, enggak, enggak. Udah naik dulu, naik. Gimana sih jadi bang tadi bang? Naik. Udah. Udah bang tadi 1.000. Ampun. Tes, tes manis manis jambu. Oh, coba manis tuh manis jambu. Gimana? Mana? Bukannya bawa ke dokter nih panas. Termos itu. Termos. Emang tempatnya nyimpen air panas. Nasi dong, nasi. Ah, nasi-nasi. Ujung-ujungnya juga nanti nyatet-nyatet juga. Ya elah, nyatut saya kagak mau, gimana nyatut sih? Biar tulisannya bagus latihan. Ini tulisan dokter tahu. Dokter apa? Dokter apa, Pak? Dokter hewan. Nah, iya. Tahu aja kalau saya lagi ngobrol sama kelinci puncak. Oh. Tulisannya biar bagus. Jadi nggak jelek kayak teman saya. Orang jelek datang. Wow. Preman cap layangan singit. Nagih dia nih. Mana jatah pangkalan gue? Oh, kan. Dia tuh ya lagi sepi. Sepi-sepi mulu. Kemarin sepi, sekarang sepi. Ya datangnya pas sepi mulu, coba datang pas rame. Ya kan? Kapan, kapan? Ntar sekalian deh. Kalian bayar? Ya, sekalian kalau situ meninggal baru saya. Selamat. Ya kan? Tadinya badannya gede nih dong. Terus bisa begini? Nyasar di hutan jadi kurus. Jadi terbilit. Nih, kapan nih mau bayar nih? Ya, ntar kalau ada bang saya bayar. Sekarang lu berdua gua ampunin. Emang lu Tuhan, ampunin. Besok kalau lu kagak bayar, Wah, tangan gua mau begini aja. Oh, tangannya mau begitu aja. emang Pegel begitu. Iya. berarti. Bekas cheerleader. Eh, cheerleader. Gua mau pesen teh manis. Lu pesenin, lu yang bayarin. Ngomong orang bener. Ngomong orang bener. Bibirnya dari busa cucian piring. Susah kalau ngomong. Dia bentar lagi nih Bentar lagi dapat kabar. kabarnya Dia mau ada iklan. iklan apa? Ih, aneh sih dapat dari orang-orang aja. Iklan. Iya. Iklan apa? Salep anjing. Maaf bang nih, temen saya bercanda doang. Enggak, saya nggak ngomongin abang, ngomongin sono emang abang doang. Jangan Lu kalau lagi ngomong gue bubarin nih pangkalan. Wow, Lu ngeliat jangan. tato nih, tuh tato, gue pakai kalung, pakai gelang. Tato kurang serem, Bang. Harusnya Sereman muka abang. Lu lihat, ini kuburan, Iya. ini puskesmas. Wow, kalau muka pusdiklat. Mukanya semrawut dong. Kayak apa? Tol dalam kotak. Ya. Asal pagi-pagi tuh macet banget. Udah mana teh manis gue? Mesennya ke Pok, sana. Pok bikinin tuh, Pok. Sian tuh, Pok. Tadi nangis lagi. Banyak-banyak gulanya, Pok. Iya. Saya diabetes. Wow, kan diabetes. Saya walaupun preman, tapi saya cinta kesehatan. Wow, bener. Sayang aja dulu mah gue nggak masukin gue sekolah perawatan. Oh, harusnya abang masuk APK ya. Apaan tuh? Akademi Perawat Kuda. Udah teh manis ya, Pok. Cemurut udah matang. Ah, Garam aja ya. Waduh, jadi enak jadinya. Tuh, tuh, langganan dulu. Tuh, ayo, Pok, bentar ya, Pok ya. Apa? Akhir-akhir ini tuh warung saya digangguin sama preman di sini. Sama siapa? Preman-preman di sini. Kenapa baru cerita sekarang? Kenapa kemarin-kemarin kamu nggak cerita ke aku? Ya kan takut ganggu abang. Baru pulang sekolah. Kalau kamu kayak baru kenal kemarin aja sama abang. Gimana Sama siapa sama preman? Ya ampun baru preman. Abang nih dulunya nih turunan preman juga. Masa? Babe abang tuh masih turunan preman. Tapi kok mukanya imut-imut sih? Aduh, yang sini udah lagi. Abang lindungin Neng loh, tenang aja. Benar. Tahu komeng Heeh, dulu tahu. tuh dipukul-pukulin sama preman tuh. Abang datang selamat. Serius, Bang? Iya. Sumpah, tenang. Sumpah. Iya, pokoknya Neng ah, gila. Bentar ya, Bang ya. Iya, tuh kenapa jadi gerah kalau begitu. Bang. Hah? Jadi kapan mau bertindak? Iya, pokoknya Neng dagang aja di sini yang nyaman. Ya, ntar kalau ada apa-apa baru calling aja abang. Kan abang selalu Apa, lihat bola bekel saya nggak? Bola bekel dari mana? Kalau boleh orang seneng apa? Nampak jatuh sok ngobrol sama perempuan. Pipis aja belum lurus. Ketularan. Di sono depan banyak no lagi pengunjung. Iya, kan Ngapain bisa. mari? Tadi ini Wah, maaf, maaf. Nanas, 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 bang. Nanas. Saya mau minum, pencet. Oh, maaf, maaf, maaf. Tapi di situ sih. Aduh. Iya, maaf, maaf, Ini yang maaf. ngomong telat tuh tadi. Maaf, maaf, maaf ya. Nggak tahu. Nggak tahu saya mau bikin teh. Nggak tahu. Nggak apa-apa. Ini namanya orang nggak tahu. Hati-hati dengan. Pencet aja sih. Ya, saya biasa di rumah gitu pencet-pencet. Satu ada yang aja. Makasih ya, Bang, ya. Iya, pokoknya tenang. Pokoknya lagi ada abang, ada preman, kabarin. Kan dekat dari sini ke situ. Iya. Ngomong apa? Abang baik banget sih. Preman siapa? Hah? Preman siapa? Preman, takut banyak banget yang gangguin preman. Ah, Tenang. model lu. Iya, tenang aja. Hanya nyoba contoh gua. Macet mau kena gua. Ya, dia dateng. Ada apa? Ada apa? Hah? Kayak gini, lu minum dulu biar kuat. Oke. Jadi nggak ini. Baru, hah? Lu buang sih, gua bikinin teh juga lu. Bismillah. Bang, itu Bang. Preman, Bang. Ibu jangan terlalu megar-megarin begitu, karena ini warung. Takutnya laler pada keluar. Hah? Coba, Pok. Minta minuman yang paling sedap. Bukan preman nih. Emang apa tuh? Masa preman tas pinggangnya di atas? Cepetan, Pak. Iya. Aus banget nih. Saya kasih tan. Pok, preman di sini ya? Iya, kenapa emang? Jangan gangguin orang minum. Biarin aja. Aja. Ini, ini, kenapa ini minuman pakai garam? Hah? Kenapa pakai garam? Kalau preman suka Kita nyiram. tadi salah masukin itu. Eh, saya kan buat dia sih juga mikir gula. Ya rubuh deh bangkunya. Ganti. Ih, Duduk tuh katanya berani. Tadi lu berani. Bensin kayaknya belum diisi. Belum diisi dari mana? Ayo kata berani. Ayo. Ayo. Eh, muka lu ame betis aja gedean betis. Hah? Oh, lengan tuh, lengannya aja. Kalau begini modelnya yang takut. Takut dari Aduh. Oh. Mana jatah? Oh. Cepat hitungan sampai 10 harus ngasih namanya setoran. Oh. Empok, Dibayar kok. Nah. Begini ya. Ini pasti dibayar. Belum ada. Hah? Besok-besok deh, Pok. Besok-besok, Pok, saya minta maaf. Aduh, aduh, Emi, ayah cariin kesana kesini nggak taunya kamu nongkrong di sini. Oh, Kamu gimana saya tahu nih sih? bapak nih. Ini siapa? Ketua WC Indonesia. Iya, kalau gue main di sini. Oh, kamu kan besok harus belajar. Kamu kan besok testing. Ayah. Gue kirain spion gue. Ya maaf, maaf ya orang gua ngelap spion. Takut ada truk kan bisa ngeliat. Lah orang salah, lu pala lu sih begitu modelnya. Masuk lagi ke mak lu minta yang baru. Lu kalau marah yang jauhan deh. Emang kenapa? Motor gue jadi bau bangke. Oh iya bener ya. Kembangnya juga lain lagi. Kembang apa? Kembang bangke juga. Gitu. Bagus juga motor lah. Udah keliling-keliling nganterin. Mungkin perawatannya. Oh belagu lu. Motor hadiah panjat pinang aja lu. Oh, gua tahu nuruninnya. Minta tolong sama kakek lu nih. Di atas. Licik. Lah dia naik panjat pinang bukan ngambil mah hadiahnya. Cuma Turun naiknya enak. Bajing apa? Bajing gimana lu? Lu kalau nggak gua bantuin lu nggak dapet motor. oh, begitu ya Begitu dia mah ikut perlombaan kan begitunya doang. sejarahnya. Gandul berapa? Gandul. 20 dah 20. Oh, 20 ya. Iya. Kalau ke Bojong Kenyot berapa? 25.000. 25. Iya. Kalau Condet 30. 30. AC, TV ada TV. TV juga. Oh, Mau mana? enggak Bang. Nanya doang iseng. Thank you ya. Gua sambit lu. Oh iya maaf, ini salah mulu, gua sambit lu. Lama saya jual nih motor. Ya jual aja, jual sama lu juga boleh. Bilang aja gratis. Ojek. Ojek nggak bisa Neng. Ini lagi kayaknya bawa motor lagi pada kendor. Lagi nggak baik gitu, lagi nggak sehat motor. Masa? Iya. Nggak bisa nih motor. Lagi nggak kuat. Ojek, Bang. Maaf Mbak, saya lagi sibuk, lagi twitteran sama Nikita Willy. Ah, sama. Bang, ojek. Oh siap. Hah, ada norak lu. Norak? Ini rejeki. Biar kata gini-gini juga. Bentar Nengnya, abang ambil tambang dulu. Ya, pakai seat dong. Masa pakai tambang gitu? Iya, Bang, buru-buru nih, Bang. Hah? Mau ngelahirin ya? Enggak, mau pipis. Oh, mau pipis. Itu aja di kolong ban. Emang kucing. Nah, titip dulu ya. Iya. Angkat satu. Saya nyemplak ya, Bang. Iya, iya, nyemplak. Man bekasnya lap sendiri ya. Ini takut joknya bolong. Waduh, penuh. Hati-hati ya. Doa yang panjangan dikit ah. Cepetan Bang, nggak tahan nih Bang. Iya, tenang aja. Pak, hati-hati. Dia Nah, kemana dulu nih, main naik aja kemana? Pondok Gede. Hah? Pondok Gede. Pondok Gede. Dari itu terminal, Belok kanan dikit. belok kanan dikit. Pos Hansip. Pas di situ. Oh, situ. Belakangnya. Oh, berarti bapaknya nih angkatan nih. Angkatan laut. Apa?